Чӑваш Енри кашни предприятие тӗрев памалла. Пирӗн тӗп тӗллев апат-ҫимӗҫ туса илесси кӑна мар, ӑна республикӑра тирпейлесе сутасси. Ҫакӑн йышши предприятисене патшалӑх тата ытларах ҫӑмӑллӑхсем туса парать. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Каҫал тӑрӑхӗнче пулнӑ май палӑртрӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев ҫӗрулмипе ӗҫлекен предприятинчен пуҫланчӗ. Хуҫалӑхӑн 5000 гектар ҫӗр. Иртнӗ ҫулта предприяти 22 пин тонна ҫӗрулми, 3 пин тонна ҫурӑ пахча ҫимӗҫ, 10 пин тонна тӗш тырӑ туса илнӗ. Пӗлтӗр кунта ҫӗр улмине хӗл каҫарма ҫӗнӗ управӑш хута янӑ. Ӳстерни пирӗн продукци кӗрсе вырнаҫмалла. И унчченех эпир шутлаттӑмӑрччӗ, фасовка тумалла. Халь пирӗн шутланӑ мӗнсем пулса пыраҫ. Халь пӗрер уйӑхран ярасшӑн фасовочное оборудование. Хатӗр-хӗтӗрне туяннӑ ӗнтӗ. Тӑкаксен 40 процентне патшалӑх саплаштарать. Ҫӗнӗ управӑш хакӗн 20 процентне те каялла тавӑрма май пулать. Республика ертӳҫи Олег Николаев хуҫалӑхра ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Пухӑннисене Комсомольски салинче шывпа каяш тасатакан хатӗрсене хӑҫан хута ярасси пӑшӑрхантарать. Сирӗн хӑҫан унта эсир план? Пирӗн документсем тухмалла экспертизӑран буквально ҫак уйӑх, уйӑх ҫур хушшинче. Вара хатӗр пулать уже заявка памашкӑн. Ну вот эпир как раз получается 24-мӗш ҫула кӗме пултаратпӑр. Планпа 24-мӗш ҫула пирӗн да. Вот, вот получается 24-мӗш ҫула эпир, ну ҫавӑнпа калап ӗнтӗ, эпир мӗншӗн тесен пӗтӗм районта куратпӑр ӗнтӗ ҫав очистнӑйсем, вӑл как бы пурӑнма кӑна мар, вот как раз бизнессене аталанма та питӗ чӑрмав кӳрекен япала. Комсомольски тӑрӑхӗн социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне районти культура ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем республика паракан ҫӑмӑллӑхсемпе туллин усӑ кураҫҫӗ. Сӑмахран, техника туянсан тӑкаксен 40 процентне тавӑрса паракан программӑна палӑртмалла. Кашни гектар ҫине кунта 132 лаша вӑйӗ килет. Ку кӑтартупа район республикӑра пӗрремӗш вырӑнта. Культура учрежденийӗсем юхӑнни те пӑшӑрхантарать каҫалсене. Малти пайӗ 1837 ҫулхи, халь эпир ларакан вырӑнти 1939 ҫулхи здани. Пӗтӗм Комсомольски халӑхӗнчен ыйтатпӑр сиртен, ҫак районти культура ҫуртне пирӗн мӗнле те пулсан ҫӗнни тӑвасчӗ. Программа пур, укҫа уйӑрса хунӑ, ӗҫлемелле кӑна. Проект тумалла, ҫӗрне уйӑрмалла, ытти хатӗрлӳ ӗҫӗсене тумалла та черете кӗрсе хӑвӑрт кӑна ҫакӑн пек учреждение туса лартмалла. Ҫавӑнпа кунта хӑвӑртан кӑна килет. Уйрӑм хуҫалӑхсене патшалӑх кӑҫалтан ытларах пулӑшма пуҫлать. Комсомольски тӑрӑхӗнче выльӑх-чӗрлӗхе тирпейлемелли предприяти уҫма палӑртаҫҫӗ. Ку шухӑша Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ырларӗ. Ялта пурӑнакансемшӗн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ. Шалу та пысӑкланмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин.